March li Life Wednesday sālaga, ngarumlaga, chiwui thili kasāngkha, kachāng shini lāngda, masamphangla chi samkaphangna. Ringphai, ishiwui concept changmikha, ina hāngmira laga ishiwui program hi mathang mathang sāda khavai sāra. Aruilila, ithum gap leilaga, meantime, coffee mangngaibingna vāmanglu, mavāngaibingna volu, serve sāmira, green tea la ready sālei. Ishina Life Wednesday kasā hi, kachāng akhali Wednesday, first maningla last, any Wednesday chili sāya, hi naogoda zatlei. Ithum ngasotnao mangna, naogoda zatngai, coffee fellowship dala hoi. Ngasotnao kachungkha restaurant li, kayāng khaleili, apam ngatei ngateida hotel li, laa sāzat, da ngatei ngateida samphang zatlei. Ishi pānava, hall akhali kazipalaga, laa nganāngarum, dance sākatheibingna dance sāngarum, kazat sangkatheibingna tuikurkha, kazat sanglaga ithum thāda tamkhuingarok, kha matailāk eina ithum zatmai theikhangarok. Life Wednesday li rā kaji eina iva ngasotnao kachungkhala samphang kahaina. Ara atung changlala mathiluimana, azingtālala mathiluimana, da anywhere zāthailala vāzatmai, Life Wednesday li samphang kahai kong ili phalala haopaira na. Da chithāda sāi. Kala chimang maningla, laa kasānaobingli platform la mi. Atam stage chikāmilaga, ana atam khui, athumwui laala ithumna nganālaga, status tali sanglaga, ithum promote la sāmi. Tālāk einala rāi, nganailāk einala rāi, nganuilāk kahai, stage makhuilāk eina kaji athumlila, atam apam milaga, ithumna chithāda platform miya. Hi naogoda zatngai, aja kachāng himang maningla, khanao kachānglila. Ithum December lila sāluira, kala zingkumla, every month wui first Wednesday li ithum hithāda samphang chira, laa sākathei ngatakra, dance sākatheibingna ngatakra, kha ithum mamalailākki kaji pava, ithum katongali hithāda samphang khangasak eina ithumli khamashitla leingasaka, ngasotnao kathar kachungkhala samphanga, chieina, kachāng mangli maningla katharbinglila hi, hello hāngngaroksa, mamalaiki kajiva, vāshonlu, ara chili. Green tea vāmangshonra, laga coffee la vāmangshonlaga, phonda phazā paila rāmi, ya sāpai la. Okay, katongali welcome sāda lei, nathum khalatta, ithum khalatta welcome sākakhui sāda, atam kasāngkhawui thili samkaphang sāda, ithum panglāk eina akhashi pāngkapi haosana. Okay, ina teomeikha introduction sāmira, aja sāki kaji hi. Meithuida Yuleichang Mahongnao. Manganingkhangasakana, aram ningkaki jida, ana aming makashā maleisāmara, makathei akhani leisāra. Stage kāra, ana laa sāmira, a hi Joytharwui eina, ngaichangna. Personally, ila aja samphang kharena kha, awui laa nganāshon kahaina. Welcome sāda lei kala ningshiya. Ajui Soro, a hi Loshingnaona. Deolali li pamma, not Deolali, Tangkhul Avenue li pamma, Imphal Wine Garden lina. Laa kachungkha sāi, cover la sāya, Japanese laala sāchithei, ya, laa example ni, African, ya, ini chang ya, na, ini matheimina, ini triangle laa, kaji laa lei, da, aja lo khi sānila matheimana, any song welcome sāya, welcome sāda lei, kakazumali, Jungsangla Jajo a hi Mawainaona, laa mang masāmana, photo kakapli post chapchapla sāya, news la pāya, sina katongali, Imphal welcome sāda lei, akhashi tashi thangkam pāng, panglāk eina kathei. Kathei chi aram matamli, khuipamanra, arui, Ajui Sorona laa sāmira. Cho katongana pāng phei sāki. ringphāngai, any samkaphang khangasāya, kha ithum katonga chi ithumwui serna, ithum khanganā chila ithumwuina, kasā chila ithumwui serna da, chipa chi mamalaisa. Green tea mangmamānlaga, kaikha coffee mangphok haira, green tea mangmamānlaga, Yuileichan Mahongnaoli akha share welcome sāsa, katongana pāng kapilaga cho. There was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major leap, the faithful keep composing hallelujah, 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 hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, but beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She cooked your food and she cut your hair. And from the cliff she drew the hallelujah. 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 It's not a cry that you hear at night. It's not someone you see in the light. It's a call, and it's a broken hallelujah. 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 Photo kadam thāda, video kakhui thāda pāng kapi mamalaida na. Mi tharuk pāng makapida leimana. Mi khani coffee mang mangda lei. Okay, akhashida latluida pāng panglāk eina girls cho. Laa, tanai sāmira. Okay, hunakha, laa nganākhavai ready sāmamānlaga, ithum tuikhurkha, khanikha, ya? Ithum hunakha nganāngarumra, china re sāsa. Chin marāchaolakha ina ali introduction sāmingaiya, ali Thanbam Zimik hoiya, a hi Tushanaona. Ana hunakha atam rākhuimira, awui hairstyle li yangakha hi Westlife wui shape thai. Kha, wuklungliva, Psalm number 20 wui David. Okay, ana atam khuimili china, ashurda, thālāk kahai mina, lairik themlāk kahai, awui graduate hi Delhi University li kupkasang, kala awui BD na EDC, Jorhat li kupsanga, kala awui Master of Theology hi UBS Pune li. Chili tamkakhui mina, ana kapishok kahai lairik hili, matailāk eina music li ningkasangbing, Contemporary Christian Music and the Youth da, ana thālāk eina ina kachungchi pāvaira. Mathā kachangkhatna. 250 miya, changkhatva. Chilāka. Oh, 350 kajina. 250 eina mira kajina, ina kahāngpava. Thākda mangākhuisa. Okay. 350 eina kachungkha yokhaira, machungluimana hili thāda akha kaile. Katei katei topic maningmana. Ithum hili passion meets purpose da kapihaida lei. Ithum Naoko Presents Live Wednesday wui theme na. Chieina hili ina teomeikha share sāngai. Ina mamuisākha Ukhrulli ina youth bingwui survey sāyanglaga ina samkaphang. Athumwui survey sākhavāli ina positive kala negative da theikhui. Khareli negative li khikhala jiakha Ukhrulwui youth bingli depression problem leida lei, unemployment problem leida lei, addiction problem leida lei. Kala youth kachungkhana mirinwui purpose matheila, kala vālaga okthuida lei, thei, achungmeida lei, kha ara positive shong eina khayang tharan, Lashio nathum, yaron ngalā nathum thāda active sālāk kahai, enthusiastic sālāk kahai, productive sālāk kahai, kala creative sālāk kahai, talented sālāk kahai, kachungkha thei, positive shong eina hānglu jiakha. Chieina arui ina thāda akha khani, mayarnao akha shanao akhali ngahāningga. Ithum passion jaola chang theme hili. Arui aming kaikha i mamachutthura chieina. Arui, Mister Augustine, nawui passion or nawui hobby akha hāngmila? Kashak kazā. Shakazā, okay. Ningshihaira. Ara ngalānao akhawui eina nganāsa. Achui, nawui passion or nawui hobby akha hāngmila? Last time, last time. Ngatei ngateida lei youth hili ithum rāda khaleibing, kazipda khalei ngasotnaobing, kaikhana ngasotnao ngasolaga kashak kazā, or kasong chang, or kaikhanava laa kasā hobby, ngatei ngateida passion leida lei. Chieina ina hāngkhangai panava, na ina passionate kasā tharan, ot kasāli passionate sākahai tharan, ot chi productive sāhaowa. Kala productive sākahai tharan, na i passionate sāluiwo. Kala passionate sākahai tharan, ot chi success sāhaowa, or ot chi achieve purpose chi vāshungshapwo. Kala purpose chi vāshungkahai tharan, na iwui mirin chi passionate sāmeilaga okthuihaowa. Na ina yaron ngalā sālaga, yaruili otram mangasingaithukha, or chi maningakha, na i seihā sāngaiwui passion maleithukha, or chi maningakha na church vāngaiwui passion maleithukha, or chi maningakha na ngasotnao khongnainaobingli zimikhangai, leishikhangaiwui passion na maleithukha, nawuili, iwuili khangui khangazan khavāt akha leilāk haira. Kala chi leikahai tharan, na ina purpose leilaga okthui mirin chi achieve masārangmana chang. Na i yaron ngalā akha sālaga machuk ngasakngai hi thuklāk eina chang. Effective kasā mirin chili ringda leiga, purposeful sālāk eina ringda khalei mirinli maokthuikhala kaji chi reflect sāngasakngai. Na effective kasā mirinli okthuikha maokthuida leikhala kaji chi. Khareli, nawui identity chi, na khipālākkhala kaji, nawui identity chi na khalatta mathālāk phaptāphungra. Nawui ningliva, iwui ningliva ina Vareli theida phaningsālapai chang. Kha Khristana Varena nali ili makatheimao, ina thei thāda ana ili makhamachukmao. Khiwuivang khala jiakha na ina Varivarāwui ringkhangai mirin chili maokthui tharan ya, awui purpose chili maokthui tharan, Varena makhamachukmao, ina Vareli thei thāda ya. Kakhaneli, na i yaron ngalā hithāda leida khalei hiva, Vareli service sākhavai, otram ngazekhavai vang. Otram khangazekla kachungkha lei, ina Ukhrulli survey sālaga theikakhui yaron ngalāwuili. Working with God, akhapana working for God da. Kaikhana Vareli otram ngazek, kaikha group akhapa chinava, Vareli ngasolaga Varewui vang otram ngathā chang chi differences lei ko, chiwui slight differences lei ya. Vareli otram khangathā pa hiya na i passion mathāda maleilala, or chi maningakha Vare theishing kakhui maleilala ina otram ngathāpai chang. Kachiva nawui ministry li effective masāmara, successful sāsālapai chang. Kha na ina Varewui vang, Vareli ngasolaga otram khangathā tharan, nawui ministry, iwui service chi effective sālākra. Chieina na i yaron ngalā hiva effective kasā pa ringki jina, successful pa maningla chang. Chieina ara ithumna theiki kaji, purpose leilaga okthui tharan, chiwui benefits kachungkha lei, kha ina matailāk eina khani haira. Atam i khamong hili rākakāli hi iwui stage wui eina pillar kakhane hili, eagle wui azak focus da kazangda lei chili, chili kapihaida khalei tuiyār chi strike sāna hili chang. Kapihaida khalei chi eagle na rabbit khani chili ngahom thuithuihaiakha, khanini chi miss sāhaoki jina, hili kapihaida khalei chi. Chieina hāngda khalei pāngnava, eagle china rabbit chi shaiphungra jiakha, awui target, awui purpose va akhamang ngahomlaga focus akhali sālaga zatki jina. Tākam eina yaron ngalā leikashi ngasotnaobing, ithumnala ithumwui purpose focus sāki kaji Vareli focus sāphungra. Chi masāthukha rabbit khanili ngahom kazat kazat, khanini chi shimān thuihaora. Kala na ina purpose leilaga okthui tharan, responsibility khuikathei yaron ngalā sāhaowa. Responsibility khuikathei kaji eina na khi sārānkhala kaji katheimang maningla, i khi masārānmakhala kajila theingasaka chang. Chieina na ina yaron ngalā sāda leilaga, ina khi sāda leikhala, i khi sāngayikhala, i khi sārānkhala kaji chi ngunlāk eina theiphungra. Chithākha ithumna passion meets purpose kaji hi ungshungshapra. Chieina hi hānglaga ina katang sāhaoki, leikashi ngasotnaobing. Nawui iwui mirin hi effective kasā mirinli ringda leiakha, successful kasā mirinli ringda leikhala kaji chi chang. Successful va sāpaisera, kha effective pa hina phāmeiwo. Chieina ithum atam leilaga, yāngpangshap leilaga, effective kasā mirin pa chi mili influence sālaga ringsa kaji hānglaga katang sāhaoki. Ningshihaira. Passion meets purpose kaji maramli, effective sālāk eina effective wui maramli, Ojā Thanmina thalai matuihaira. Thank you, Mister Shane. Da yang sa. Ningshi sākahai, coffee chi khamira cho ne. Chungsanglana atam kakhui miluishitra. Chieina atam hi Chungsanglana mida cho. Katong manāshi, oh, da kong yang. Ashang atam manting katung kakā, maphākhui Okay, ningshi, Chungsamrali. Makuprange. Kaikhana, da nava, katingwui introduction sāmiser kha na masārange da chungkha ili. Hero, last week, right? I sāmige, ila yaronnaone. Zingkum nganuiphei, kha ning raraire. Wuklung hocham rihai. Okay, i Seiphornaone, ili ringnaohai. Joke sākahāng rā makhamun pa chi. Na khalatta yonhaira da. Ara. Shanao eina mayarnao ye, shanaovana leishimi khare ji. Mayarnaovana, "I love you, honey," jiakha, "I love you too, much more and more." Laga full stop kachungkha sangva, chiva sāsāma jila. Chieina thang yākava, "I love you, good night, sleep well," da mayarnaovana hāngma jila, "Sleep well," jila da ara, shanaovana, "You too, may your soul rest in peace." Marshok mai sāsai, ya, jida ji, ya. Okay, i makānmiki chi sāhaoda. Naokopa chili, ningshi ngai jina va. Naokopa chili, ashi team member teomeikha chumei, introduction sāmira, khanaopali sāmira. Ha? Ashili ningshi, iwuili ya cake ayur chishat athum raire. Chocolate ayur kathum. Kapai maningna niyāli zāmida leiya. Nawuili marāpai kaji, something is wrong da ngarā zat chi. Ili rāpai kahaina ji, ya. Da ningshi. Naokoli ningshi, ningshi hāngsa, ya. Thank you, Naoko da panglāk eina khani shi kora. Panglāk eina ji ko. Ya. Okay, one, two, three. Thank you, Naoko. Thank you, Naoko. Okay, Naokoli ningshire, khanaowa kachāngwui live Wednesday li samphangluishitra, ara, Ajui Sorona kasāra phonda, kakupwui seihā hi Themringam Pharum ishiwui LBS wui chaplain sāda lei, rāngarumda lei, ana seihā kasāmi to kupsangna. Cho, atam mida lei, yarui katongana. When you're up against a wall and your mountain seems so tall, and you realize that life not always fair, you can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, easy to say when you have a broken heart. Just raise your hand and say, "Lord, all I need, you are everything to me." He will take the pain away. When I see you're alone, easy to say when you feel you can't go on. Just raise your hand and say, "Greater is He that is within me." You can praise your heart away. Greater is He that is within me. You can praise your hurts away. If you just praise His name. Thank you. Tongna ningkashilāk shida. Seihā sāsa. Leikashi Varivara, nali ningshingai, nali masotmingai, hikathā program ithumli phangngasakta, Varivara, morei kaphunga ithumlila nana leishichingda lei kaji shānkakhui atam ngasāi. Kala Varivara nawui sokhami machuk kakhui atam ngasāi. Ngasotnao kayākhali mirinli Varivara nana talent sangmihai sāda, Varivara ithumli ringphā khangasak, Kala Vare nali masot khami atamla ngasāya. Vare ithumwui mirin eina ithum saikoralila Vare na leikho kaji, Vare nawui sokhami tāshungmilāk kachang kaji ithumli machukkhui ngasaka. Vare atam kachida nali masotmilaga, ichichāmali mikahaiya talent chi singlaga, Vare nawui ming khānglaga, kala mi saikoralila mirin ringda khaleiwui ringkaphā chi mataikasang atamla, mirin chila Vare ringsakmilu da chiwuivang seihā sāya. Vare ithumli ringphāngarumsakhai, Vare nawui eina pharāna, nali ningshichingra, atam kachida Vare nali kahaolaga, hikathā atam hili Vare kahaolaga, ngarailaga, honlaga, leichingshap khavai, nawui Manglā Kathara china atam kachida ithumwui wuklungli kasakmida, Vare hikathā atam hi masamphangrang kahai tangda ithumli miyur zatkhami, ngasokhami, Vare, kala sokhami mavātlākla tāshungmilu da, atam khami Proho Jishu Khrista ming singda Avāvali ngakāda seihā sāda pona. Amen.